Siasa ni cionekete kumata bunene kiri uruguria bwa kwagirithia. Kathita akiaria, ngavana Mutuma naugite munini wa ngavana wa kaunti ya Meru ni Linda Kiome, akiuga ati umba nindi umwinyiria ta buraria ikwinyirua ni Kawira Mwangaza, akiolota Kawira ni gutambia urongo buu. Kaitene o kau nawe munini wa spika ndene ya mbunge Meru naitite mukana kiri a minista bandu angi mwanya na kubera baria nindi batikugwata mbaru ngavana Mutuma ta mbunge bakethira baimuyukairia tagaria. Naye mubunge wa North Imenti Rahim Daud akiuga wa mukumuchinda kiri kithurano kia 2027 ati ciari. Mwandiki twa ndeto Muthuri Muriuki no twambiria cio na ici muthutira jwa siasa. Muthenya wa narua, ngavana wa Meru Reverend Mutuma M'Ethingia natongerete mubango jwa kuriguria kwongera ruuji aja ndene muthenya wa Kangangi gukurukira kampuni ya Mobasco iria itongeretwe ni abisa munene Mugendi. As MEWAS, when we do these boreholes, we'll have some more around, a total of around 2,000 cubic meters of water. So we can promise the people of Meru, after doing all these projects, maybe you can have that one, the Kathita that we have and the boreholes, those are short term. But now the Mutware is the long term that can serve the people of Meru for the next 20 years to come. Tukwaracia chairman atukua ikia kumbikana 3 months twithirwe tukurikia ngui iriku? Ngui iji, rui rwa kinya au, na antu banjiria gwita atia? Kunyua rui. Amwe na bubu, kiri kau giki, mubunge North Imenti Rahim Daud no kaiku. Na amwe na ngavana, betha bagitumiria ati mwanka iria ndeto kwega Koromone ni itumiritwe ni thirikari nene ikethwa ikiambia gwakwa. Jana advertisement ya Gakoromone market imefanywa na ilikuwa kwa gazeti. Sasa wale walikuwa wanasema tunadanganywa, mtatuambia hata hiyo ilikuwa ya uongo, hiyo advertisement. Twina thoko ya niititie kinya price, niititie the cost of constructing that market, niititie igakinya 1.2 billion. Niyo ikathirira, niyo ikathirira, but yambiriritie na 800 million. Na bagitonya na mantu ya siasa, Ngavana Mutuma agoti thina eneo na munini wawe, indi ni antu baria bakunjura ni uria wari ngavana Kawira Mwangaza, bakwithwa bakireta rumeno ruru. Na mama Kawira nwene ndi ntimenya inya uni nkira inya umwandress, nontu ntiuma ntimenya u nkumwandress. Nontu i blogger bawe bakureta nteto ii. Nandi Mutuma umite kwa deputy uro inyi buru, ni atia mbumba kwithira ndi na issue na deputy okwa? Abakuthwaniaga ndi Kambuli just 9 months ago. Na hiyo haitapatikana, haiko, haitakuwa, haitawahi kuwa, si na Ngavana Mutuma. Akiri kinya antu bethwa bakimurombera, akarekwa na witi na mbere na thiri igita nkuruki. Bumurombere Ngai amwe miaka imingi one ura Mwathani guntu kwina ngwataniro aaragia itharimo. One Meru ikiriba. Tikaba akona? Ka wina ngwa ende inya we ona. Ka wina ngwa cionthe mwanka ugure inya mama ona Meru ikiriba. Ari none. Na mieri 9 iria akara obicine, ibukwona riitwa ria Meru riria rirari rikwagea gweta na twagea aibu, irirokirire. Bau ni kiria mpumba kubwira antu betu, baria bakuringa siasa ibae ngavana kanya. Antony aja, munini wa spika ndene ya kaunti ya Meru, no Mwendari, ethwa akirotera minista, baria akuuga batina mitugo imiega. Wewe waziri ndio support bi? Na kama wewe ni waziri wa serikali, unaenda kwa club kupiga picha, unapost kwa mitandao, hii picha ilikuwa unaona ni atia? Hiyo ni aibu. Unaona ni atia? So turenda gavana, waziri bara wa usupport. Na baadhi turende kurita mweto oversight. Kama kuna yule unaona hafanyi kazi, tuambie, ama namna gani Judy? No mwanka tu support gavana bila uoga. Tukiwa na waziri wengine wanasumbuana kwenye mitandao kila siku, ukora tu, hausaidii serikali. Wewe kuimbia huyo waziri. Antony awe nawe, mubunge North Imenti Rahim Daud, auga akanogana na baria bakumweketha, nontu ena witikio, gutwakethwa akimuritarita gitine. Ikiwa nimeshinda kura nne, nimeshinda kura mara nne, sio mara moja. Kuna watu wanafikiria wataniharibia jina kwa mtandao ama nini. Wacha niwaambie, kura ni ground, sio mtandao. Mtandao, wewe endelea kupatiwa pesa ya mtandao, tutakupiga kwa ground, tukutane kwa ground. Tunaelewana? So mimi niko hapo pali niko na hakuna mtu ataniweza. Muthuri Muriuki, Weru TV, Mutete wa Kangangi.